ngithabathe ithuba ngizibuyisele kwibandla ngegama likaKristu. Amen. Amen. Kule veki yomthandazo that we have been tasked as Inkonzo to observe under the department yabantu abatsha, and I took time to go through the material we done, and I discovered that immaterial is more based on prayer. It's more based on prayer. In other words, eyona nto bekufanele siphuma nayo kakhulu kule veki ndawo yonke kwilizwe jikelele is the emphasis of prayer. Itopic ezinjengalena ndiyabavela abantu who are coming up with such programs. It's a boring program because ayisixeleli into nditsho ke ngenxa yaloo nto uba ayizinanto that is entertaining. Akukho new light, akukho new revelation. It's just an emphasis on prayer. Because uthi, you know, the message of being told about prayer, whereas, you know, siyawazi umthando, but I want to believe in your back. Even though kunjalo, eyona department is challenged kakhulu kuyo. For that matter, I'll even stretch it ngithi ubake kwakho kwixesha esudinga kakhulu umthandazo. It is this time. Based on the things ezenzekayo, not only around the world, but also nathi personally, individual, ubomi bethu, to the things that we are going through as individuals, nenkonzo ngokubanzi in general, izinto that ethubeleza phakathi kwazo. Things that we need each and every moment, day by day, try by all means to carefully navigate around. They do not need a skilled mind, they need prayer. So ndithe kanti go through yona ndaphawu ntoba i-echo yayo yonke ngumthandazo. How I wish that our ultimate goal is that at the end of it, singaphuma nawo umthandazo. Now, each and every individual elapha throughout the week, ngokumane kwethu si-attenda, si-investa, ke sigoduke siyoreflecta ubomi bethu bomthandazo. And I want to assure you, before you can gain any victory or any miracle in your life, just look at Kala ubomi bakho bomthandazo. You will realize, by the way, as a student efunda iBhayibhile, that phansi bonke abantu abavunyelwe ukuba babe nalo ukholo, whether before a miracle okanye nje iBhayibhile iyabaclaima ngoba nokholo, phansi bonke abo bantu banayo imoment yabo yokwazana noThixo okanye nobambana kunye nabo. So I so wish nje singathi xa iphela i-week of prayer ibe yeyona nto siyibambe kakhulu. Ndaphawula ke phakathi kwezinto ke ezikhoyo, imaterial lena iveza ngendlela yokuziphatha. Indlela yokuziphatha yile ndithi ke it's not entertaining because zezi zinto kanye zezi areas zisi-challengeayo, but ndiyafuna ukuthi ke message yethu namhlanje, though it might not necessarily take exactly the scripture used by the very good student of the Bible, esibhalileyo phaya, we are not going to look at that particular scripture. Kodwa ke ndiyafuna uyiboleke i-concept ayisebenzisileyo. Le imizimba sinayo itempile kaThixo. A-expecte intoba ubomi esibuphilayo bumrepresente, buveze ukuba eneneni simhloniphile ngokuhlonipha le tempile. I think that will be
the concept. Siboleka ke i-passage yethu namhlanje without wasting time kwincwadi kaJohn chapter 11. Siboleka ibali esizawuzama ukujonga phakulo imo yokuziphatha ne-effect enayo nemeko bona ababejongene nazo nendicingi yoba nathi from time to time siye sijongane nazo sohlulakale okanye siphumelele, but ukuba singakroba ibali labo eli sizawufunda ngalo namhlanje, ndinayo into ethi lingasinceda kuphuculo kwethu bomi, ngakumbi xa sijonga kanye lento iBhayibhile ilinga singayifunda ngebali labo. Sifunda ke kuchapter 11 sifunde uverse banakanene uverse 6. John chapter 11 verse 6. Ifundeka ke ngolhlobo kule yam ke inguqulelo. He delayed there where he was for the next 2 days. May God bless the reading of his word now and forevermore. Amen. Sidibana ke nepassage isichazela ngokudileya kukaYesu, but ke ibali eli iBhayibhile elizobayo libali esilazi sonke, libali likaLazaro. Lazaro ugulile, sister bakhe bathumela khanize noYesu umxelele ba Lazaro lo amthandayo uyagula. After a while iBhayibhile iyarecord ngoba uYesu delayed there. Emva koba kodwa ke banike into ethi ukugula kaLazaro akunanti nakufa phakathi. And they went, xa befika phambili bafika uLazaro efile, bamnika bazisa ingxelo ethi uthi uYesu ukugula kaLazaro akunanti nakufa, it's about the glory of God. Batsho kuMartha noMaria ababukela uLazaro sebetheni. That's what we are going to look at. But ke musiqala kule ndawo ethi he delayed there for further 2 days. Dinento ethi ke kobu bomu kufuneka sibuphilile, simmele uThixo ngesimilo asidingayo. Siphila kwilixa whereby sele simthandaza, simdinga, simcela suke adileke. But my issue is that I take lessons out of his delay, and I take upon certain reasons that made him to delay. Without wasting time, mandithi into ethi he had to delay phakathi kwezizathu esizawuzimamela because he trusted them. But we want to go even further than that namhlanje. But the issue of delaying is worrisome kakhulu, ngoba andiqali kuva iBhayibhileni kukho inkokheli elindiweyo idileya. And I am worried apha kwi-delay there are things that takes place. For instance, there is a time apho kuthiwa Moses was on the mountain. Iyazotywa ke indlela ekwakuyiyo, full of glory and everything, qabela kaMoses. Bafuthi ke imbali yathi ndoba xa celebrate uMoses uza nento that became an issue of eternity. Ebengahlelanga nje uba kumnandi pha, but he stayed there for a reason. But my issue is that whilst Moses delayed, ezansi abantu could not wait for him. Abantu ezansi, they made for themselves a God that will not delay, but that will be a present God. Now, ikhala lam ke leloba silapha nathi sineengxaki zethu ekukudala mhlawumbe sizithandazela
as a youth department, as a church, or as individuals. But unfortunately, same as the community. Kudala sithandaza, but yet akuzi izimpendulo, and we feel that there is a delay. Ngiyafuna ukuzisa the same warning ethi silumke ukufana namaSirayeli, who when they waited upon the one who had to come eze kubo to descend ahle entabeni, baske balibala kukupenika, and they made for themselves a God that will be present. Because abakwazi ulinda based on their issues. Thinayo ke nento ethi nathi kwiimeko zethu dinewari kungelishwa into yoba uYesu akalindeki. Abantu abaninzi as we speak bangabe babethwa yimo yokulinda uYesu ongathabuye. Endibenze loo nto abantu bangabikho kule ndawo bebefanele uba bakuyo, not physically but spiritually. Abantu bangafumaneki kule ndawo. Mhlawumbi nindiva ndizama ukuthi mhlawumbi inkonzo singabhekabheka amehlo ethu siyibone uba ayikho kule ndawo bekufanele bikuyo, because kudala inkonzo ilindile. In actual fact, bibinenyani ibingasixelela inkonzo ithi ndidiniwe, I have been waiting for too long. And during that time, we can easily discover into yoba njengamaSirayeli abantu bazenzele tools to wait upon. To wait upon. The main objective yokwenza i-week of prayer kumila kunje kungelishwa we lose the bigger picture. It is not about programming, but it is about to help us sikwazi ukulinda in the midst of a situation, or in the midst of delay. So that is why we are going to learn about them. But maybe before we can learn about them, I wish we can understand who they are. Who they are. Sizayifumana ke from verse number 1. From verse number 1. A man named Lazarus was sick. Now, njengoba umamele ndifuna ke umamele njengoba okanye une understanding yoba uJohn lo obhala kule ndawo ubhalela abantu afuna ukubazobela okokuba uYesu lona uzowutyhila ubuqaqawuli bukaThixo. So throughout ebhala nje uJohane kuwo onke amabali amanevela kwincwadi yakhe uzama ukuveza into yoba uYesu etyhila ubuqaqawuli bukabani bukaThixo, nalapho ezoba uYesu nendlela intervene ngayo kwi-issues zabantu. Lo gama siphilayo because sinendlela ethile thina esim-understanda ngayo uThixo. Uthi ke ngokuJohn ndifuna ke ngokingqondo zenu zeni-understand into yoba uYesu lona uintervene njani kwiimeko zethu. Now sifumana ke ngoku a man rather named Lazarus, a proclaimer into yoba he was sick from verse 1. It kusenjalo it he lived in Bethany with his sisters Mary and Martha. Ngenxa yoba ke sikwindibano yomthandazo egameni leyouth masingadluli kule ndawo ngoba ithi a man named Lazarus who was sick, but intrigued yile ndawo ethi he lived in Bethany. I believe iBhayibhile ibhala ngamabomu into ethi wayehlala phi uLazaro and wayehlala nabani. For the context of youth ukuze understand le nto mandiveze indawo ethi uLazaro no sister bakhe ababini, they did not live in Jerusalem.
but iBhayibhile ibazoba njengabantu ababehlala eBethani. And this makes you wonder, why bengahlali eJerusalem, or why would you even care usixelele babahlalaphi? And I discovered there's a reason, because Jerusalem is the main hub. Yes, sonke with all the busy businesses of Isixeko school. But Bethany is the opposite of that. Okwesibini, iJerusalem yile ndawo zonke inkokheli zesizwe ezihlala khona. All the leaders as a nation, isixeko okanye zelizwe, kananjalo nezenkonzo kulapho zifumaneka khona, not eBethani. Another thing is that iBethani lena yeyona ndawo epholileyo, but le iJerusalem yeyona ndawo ebusy. But if you do not feel what I'm trying to pose across, you have missed a model of family structure. That xa ukhangela indawo for your own family, look to create your own family okanye your home kwindawo zayibiza as a Bethany, not Jerusalem. Because iJerusalem in an element yokuphazamisa, you understand clearly xa sidlula kule ndawo, in an element yokuphazamisa kwesi siseko uzama ukusenza silikhaya lakho. As a young person, you need to understand that indoba iBethani lena yi opposite of Jerusalem. Ngamanye amazwi, eJerusalem kulapho sidibana neemeko zopolitiko, but awuzuzifumana eBethani. Model yoba ikhaya lakhe kwindawo enjani, kwindawo engenayo ipolitiki, kwindawo engenabo ububhizi besixeko esikhulu. But ungangayiva kahle iyatsho nentoba iJerusalem kulapho inkokheli zenkonzo zifumaneka khona, to avoid the strife and the struggles, the leadership yaseJerusalem sukuzakhela ikhaya around such issues, but ikhaya lakho malakhelwe kwi-foundation yaseBethani. Why am I saying so? It's because when you read further, uzofumana indima ethi after izobeke uverse 2 ba ngompilo Maria itawugqiba ithi uLazaro kuverse 3 okanye xebe ithi verse 3 bathumela osista bakhe to uYesu, which is another important part. But I think verse 4 xa esithi, but when Jesus heard about it, ndifuna ke le ndawo ethi, oh yes, I think let's read verse 3. So the two sisters sent a message telling Jesus that said, Lord, your dear friend is sick. Inimibangela nthethe ezi statements ingehla ndisokoliswa yile ndawo ethi xa bathumela uYesu bemkrweka ngamazwi aza kumthunuka athi umhlobo wakho. And therefore izisa into ethi le ndawo uYesu wayengaziwa nje eBethani kulo Lazaro, but uYesu was a dear friend to the family. Now yandenza londo, dear friend to the family. Now yandenza londo, yandenza I understand into ethi uYesu chose this family for a reason. Now you would have to go to the book, It Deserves Ages, from page 58. After you discover Lamazwi ati at the home of Lazarus. Jesus
had often found rest. I'm about to challenge you on this one. The Savior had no home of his own. Ndiyayazi mhlawumbe usokozana ile ndawo utheni enantsika sibambanga kamani akho sidingo soba athethele phezulwana. But dine attachment issues nale message kule ndawo. Dinento ethi futhi amakhaya ethu as young people ibandla lethu lingalunga uba belinoyipasa lesyllabus iBhayibheli izamudlulisa kule ndawo. And therefore I can never remain silent apha kuyo, because there are big issues that we are facing as young people and as a church at large that esingakwazi ukugqitha kuzo, because I believe we are failing to understand what God is trying to tell us. Ithi ke manigqithe nale ndawo ithi the Savior had no home of his own. He was dependent on the hospitality of his friends and disciples, and often when weary, thirsty for human fellowship, he had been glad to escape to this peaceful household. Away from the suspicious and jealousy of the angry Pharisees. Xa uYesu ediniwe kuba seJerusalem, sesizobile iJerusalem. Xa diniwe kuba seJerusalem, inye indawo ebeyinqanelwa xa edinga ubudlelane bomuntu okanye bobuntu kukuya kwikhaya lika Lazarus. And the question comes very quickly to challenge us. Akudinwa uYesu ubomi baseCape Town. Akudinwa uYesu ubomi belizwe. Akudinwa uYesu si-strife se-leaders zelizwe. Akudinwa uYesu zipolitiki zendawo yonke including nezenkonzo. He needs human fellowship apho akhangela ikhaya lophumla. And the question comes, ngoba lakhethwe lakulo Lazaro njengendawo uYesu azayomane eyophumla kuyo. The question is, uba ngokuqala besinogoduka njengoba sigoduka nje sizawuvala inkonzo ngoku, within few minutes sigoduke naye uYesu kazi uba ebenophumlana emakhayeni ethu. Akaye mhlambi emva kwesabatha ephakamileyo egqithileyo ebesinayo, kazi uYesu emva kokudinwa yimini yonke espende ixesha kunye nathi ezama ulungisa imiba neemeko zethu individually, kazi uba wawufika uSunday uYesu adinga ikhaya lokuvizitha ulifumene na. Ngabe uYesu on Monday noma ke Sunday angaba akalifumenanga, on a Monday ngabe benonkqonkqoza kwakho akwazi ungena aphumle. Kune Tuesday, kune Wednesday, sikulwesine we are being encouraged to pray, because prayer changes lives. Ingaba iveki yaphela ngoku siya kwisabatha ukhona na owini ukuthi Nkosi I think ungeza kwami, I think singagoduka, because into ebangela nditsho into yoba ithi le quotation le ndawo xa efuna escape for peaceful purposes, funa uphola engqondweni, ngesingesi isesiXhosa esivakalayo, udinga peace of mind. Can you take Jesus home? Can I take Jesus home? Angakwazi na ungena nawe emotweni, angakwazi ukujoina kwi-first conversation yakho nabantwana bakho, angakwazi ukujoina kwi-conversation yakho nespouse sakho nepartner yakho, angakwazi na uYesu uba inxalenye yobomi bakho from your first meal xa usuka kule ndawo.
So now you should understand why the Bible is dinner. Imagine umcimbi waseBhethani. It's because iBhethani yahlukile kwiJerusalem. Zikhetheleni indawo zokwakha amakhaya. Ezizizo. Places that would be foundations whereby uYesu apha le into noba ngathwani eyona nto izamtsala kwinto zonke ndoba ikhaya lam ndilakhele kwiBhethani. Idlula ke ngokuthi le ndawo. This is where it most challenges me xa ifika. Ithi here, meaning kweli khaya lakulo Lazaro, he found a sincere welcome. Kulo Lazaro ufumana ukwamkeleka. Ubani? uYesu. A pure and holy friendship. Here, he would speak with simplicity. uYesu akafika nconkole nge-wrinkles because unekhali into yoba ubuyivile le nyani ungaqhubeka ungaphinde ube kumcondo wakho phi enkonzweni, but uncokola nawe nge-simplicity. Ndikila, I do not think you did well ngomcimbi othile. Asinaze sixoxe loo nto nakulo nyaka. Yeke into ethile. Simplicity. Akasiphithi izinto ngaprofesi uYesu xa efika kwakho eBhethani. Ufika athethe nawe ngelanguage evakalayo. Xoxa nawe imicimbi eyiyo. Aniajuwishi kwaYesu okanye eBhethani xa bekunye noYesu. Aniajuwishi whether ibanana is an original fruit or not. Asixoxe zonto, but uYesu uthetha nawe with simplicity. Why am I saying so? It's because it and perfect freedom. Perfect freedom. uYesu ufika kwakho athi indlela ifurniture yakho idecorecte freedom. Freedom. Akakakwa indoba ayithethwa lento kwabani. Freedom. Sinayicima ngolektive Lazaro. Yes, into elizivukeleyo noMartha noMaria. Freedom. Akanaxhala noba kuzake kuxoxwe. Akanangxaki nabantu abawoku phaya eBhethani uYesu. Udilishana nabantu akwazi spend ixesha kunye nabo, ncokole nabo with freedom. Akho mntu resista nyani phaya eBhethani. It knowing that his words will be understood and treasured. These words will be welcomed and they will be treasured. Whatever Yesu afika incokole kulo Lazaro, ufiki beyinto exatyiswayo. Izinto zakwaYesu kulo Lazaro zibekwa kushefe phezulu, ziyaphilwa. Akafika uYesu abuye kule veki zakhe, hayibo ingathi lo mba bezezixoxile. Because it's treasured. Ibekwele phezulu, akubekwelwanga zingcinga nangqondo zabantu kuqala, but kubekwa phambili izinto zikabani? ZikaYesu. Namndilizoba elikhaya so that we'll understand ayilokhaya nje. Ayilokhaya nje ndiyayazi mhlawumbi na into ethi uthetha ngezamakhaya. No, andithethi ngazo, kuthethwa ngamtshato kule ndawo. Akatshatanga uMartha noMaria noLazaro. These are single people. But in their home, in their space, they have made sure that each and every one of them has a relationship with Jesus. Anika ndibane mamela. Eyona nto ibangela nditsho into yoba oyena mntu apha uacclaimed kusetyenziswa amazwi oloba uYesu ngaye kulungekhoyo. Meaning, besinothi the main man in the house ozena budlelwane ndiyafuna assume into yoba nguLazaro. So uYesu kuzeze
funeka sisebenzise igama likabani lo otheni omthandayo. But now I realize something, that Martha and Mary are grieving of their brother who's soon to die, and they sent for Jesus. And who is going to benefit? Lazarus is about to benefit to a relationship equal kubo bonke ngakuYesu. Yo. Thixo makasincede. That emakhayeni ethu uMartha must know Jesus. Mary must know Jesus. Ingabi nguLazaro yedwa oyitshomi nowazana noYesu. So that even in the absence of Lazarus, they can have a sense of direction. Ngoba bazana noYesu for themselves kwabona. Uzayibona edikeni lomlilo. When the three Hebrew boys okanye xebe, yes, xa befakwa abafana edikeni lantoni lomlilo. Now when you follow the story, ndizama nje ubalansisa le ndawo ethi wena as an individual yazana nabani noYesu. And do not be dependent on the one next to you. Ukwazana naye, ubudlelwane bakho mabuqine. Should they be removed ecaleni kwakho, ungabi lost, helpless, chicken, spiritual. But ube na sense of direction. Kanti abaninzi abantu endinetwethi, for whatever reasons abazigrivelayo, rightfully so, for whatever reasons ezibabangele bahlukane nabo bantu babathandayo. But eyona nto ingamandla etshotshenhla yinto yoba kwi-absence zabo ndizawuyaphi. Now these three Hebrew boys, the three Hebrew boys, xa ulimamele ibali labo alinanto yakwenza with them besezela kwinto eyenziwa ngomnye. But if you read it carefully, get lenses ababhali abarekhodi bani, you will discover aba bafana bobathathu. It's something that each and every one of them, three of them, bobathathu elowo nalowo sisigqibo sakhe ukungaqubuthi. The fact that bayohlangana emlilweni, so be it. But whether Meshach awuguqi, ayithi uShadrach noAbednego bazawuguqa. Andiyanoba ndithethe right. Noba ngopho noguqa. Baniyayiva mos le ndlela ndizama uyitsho. Noba ngopho noguqa ayinawuthi noba ngaguqa akho nto ethi nathi kuba ubani eguqile masithini masiguqe, because i-relationship yabo was independent to their own God. Xa baske bahlangana nge-unity of faith, yoba dependent upon God. uThixo ufuna loo nto ngabantu abatsha. uThixo ufuna loo nto ngamakhaya esiphuma kuwo. Siphume kumakhaya ane-dependence kuThixo engaxhomekekanga ntweni. But esityhala uThixo nevertheless, so that wonke umuntu endlini abe uyathini. I-benefit yaloo nto siyibhaqa ngoku, that once oyi-one angabikho, basheka bene-sense of direction abashekileyo, to an extent that lungekhoyo uba yi-beneficiary abashekileyo. Nangoku uvusiwe uLazaro ngenxa yoba uMartha noMaria, they remembered, we have a friend in this house, and sinobudlelwane naye, bamkhwaza uYesu. Abaqalanga ngabamelwane, njengam nawe, maybe at times when we are pressed with certain issues, sawuqala ebumelwaneni. Abaqalanga koronta. Another, had it been another family, mhlawumbi ekwenye indawo engeyiyo iBhethani, I do not believe they would have accepted
noko idelay. Mhlawumbi ndisebenzisa igama elirongo xa ndithi they understood, but bamelana nayo idelay. Dinento ethi mhlawumbi thina in our own spaces the reason singakwazi umelana nedelay yindawo esikhulisa nesisekelezisele amakhaya ethu kuphi. Ithi ke le ndima xa sivalayo siqumbele. And Jesus therefore delayed. Now uYesu akadelay noba kubani. Akadelay noba kubani, udelaya kulo Lazaro. Now kulo Lazaro sesivile uYesu aka-adjuish, akaxoxi, unezinto azithetha with freedom, simplicity, azithethe sazi xa esenza izinto they will be treasured. Athi ke ngoku ngenxa yoba ndinazi ningabantu who will treasure things I do, therefore mandirivile who God is kwimeko zethu. Kwimeko zethu therefore uThixo ufika kubomi bethu singabantu abaxelayo kwizicelo zethu besithi Nkosi iza ngoba uLazaro uyagula. Athi uYesu, if then I come now, then I will restore the situation. But because bengabantu abandimeleyo ngokholo eBhethani bengumzekelo kwindawo yonke, I do not want a restoration out of the situation. Athi ke ngoku xa ethumela ii-messengers, tell them it is not about restoration. It is about the great miracle. It is about also the glory of God, which now becomes a great miracle because ngoku Lazaro akazuba restored health yakhe, but Lazaro will be resurrected. Ubufuna umtesta uThixo khawukumele nje komzuzwana uzabona. And nakwi-delays man uzam-accept uThixo wakho because kukizinto ekulula enivele ngazo on fellowship level. No Yesu wakuthemba nathembana kuzo nancokola ngazo. I can imagine imibuzo kaLazaro because I don't believe uLazaro wayebuzwa uYesu. Maybe, I don't know, but I assume ngengqondo yam undikila nayo ngeli xesha langoku. I don't think uLazaro would have asked, you know, this tribe samaKristu fanele basibe njani. You, after so many years, ndikunye nawe Lazaro, kungona ubuza lo mbuzo. But it was a mutual agreement. uYesu kafuna uncokola noLazaro. Those things were small matters. I used it as an example, but I know it can become a great issue today. So that I can be safe. But uYesu xa ekwazi ukuthemba in that level, uba nayo into ethi then you can trust me with the lives zabantu abalapha kuwe endlini. Xa ndithi kuwe ndizawudileya, you can stand for that. Laa dileya nangoku izulu. And what we hear is that uYesu delayed for a reason. And when you read from verse 5, you will get the answer. Why uYesu delay and allow Lazarus to die? It might not be the case, I know. And ndiyayonqena le trip yokusebenzisa imeko kaLazaro yokubhubha kwakhe siyisebenzise nakubethu abantu bonke esibalusileyo. But ndiyafuna siyisebenzise nje as a principle. Nevertheless, ngoba ithi iBhayibhile kule ndawo ku-verse 5 uYesu gives an indication, one of the reasons why ndimyeka uLazaro ndingakhawulezi ufika. If you can read it, nonqena ube ngathi le yam iBhayibhile. Quickly, sifunde verse 5. Verse 5. John 11 verse 5. Thixo oxolo makasikelele ufunda kwelizwi lakhe ngokude bengaphakathi. Amen. Impendulo sifumene kuqala. For the purposes of that, Jesus laughed. Ubani
uLazaro, uMartha noMaria, he then delayed further. Jesus will not delay at some instances kwiimeko zethu unless uyasithanda, and oluthanda ungalibhidisi ube nento ethi indlela sithanda ngayo, sithanda kakubi, usithanda ngenhlupheko, usithanda ngepain. No, usithanda to an extent that ude asithembe that kulena imeko noxa kunjalo bangakwazi ukuthi pull through until I come. But wabakrobisa that kule message ethi godukani nombachazela imeko kaLazaro will not end by death, but it will end by the glory of God. Now, as I charge you guys sizawugoduka kule ndawo, it may be that kubomi bethu kwimeko zethu koLazaro bethu kwimeko zethu we have built our homes. By the way, if they are not in Bethany, we do say Nkosi sincede amakhaya ethu siwasekelizesele phi eBethany angabikho seJerusalem. Kodwa ke Nkosi, ngoku as we are going home sincede ngoba Lazaro bethu sibashiye begula. And we may discover when we arrive apho bakhoyo sele betheni, sele bebhubhile. Kodwa sincede Nkosi, ungasenzi inhlekisa. Yini emva kokumela kangaka? Kwizinto zonke we could have been entertaining many people. We are sans potential esinayo, but we chose that friend yethu ibe nguwe. Each and every hour sinexhala loba asifuna uYesu athi awufuna ukuphumla afike kwethu angakwazi ukuphumla. Ngoku now that uLazaro bethu begula sincede ungasenzi inhlekisa. Rather you delay and then at the end of the day come and resurrect. Athi ke ngoku Yesu, this is what I mean about revealing. Xa bekuthi uJohn xa ndibhala about uYesu erevila uba uThixo wethu unjani. Umzoba uThixo njengoThixo ofuna ukwenza umahluko kwiimeko zethu. When you read the passage, ithi iBhayibhile, waze ke ngoku uYesu la kufika ixesha wathi kubafundi bakhe, masambeni siyeni kumhlobo wami uLazaro. Then you need to understand that had Jesus acted quickly, swiftly, akhawuleze ayomphilisa uLazaro, ngoku sesibona iendizatsi, masivumelane into yoba uYesu ebeyabe uacta prematurely. Because ukuya kwakhe kulo Lazaro bekuza yithintela iglory kaThixo. At times ake zikwika kwimeko zethu, because unento ethi if I come ngoku to rescue you ndabe ndiza njengoYesu prematurely make ndiyeke ivunde, because iglory kaThixo ingcengce ekuvundeni kwemeko. Xa sele ngoku ivundile ibe kungona nangoku abantu sebesithi seyinuka Nkosi besiba ungamyeka manwenzeni icebo seyinuka ngoku imeko. Kulapho Yesu athi bendisenza igap ngamabom so that nizo understand and accept and acknowledge my presence. Utsho nangokomnye wabo sister Nkosi bangombi, utsho nami nganjani ngalo, utsho nangokomnye wabo uthi had you been here ngengafanga, because she understood the theology of his presence, that ubebe khona uYesu ngengenzekanga lento. Yilonto ndithi at times God creates the gap so that now in your own situation you may understand and acknowledge that in his absence there's chaos. And therefore I need him. Nobufike nini, but akufika uzomnika into ethi I am a present God. Utsho ke ngokuJohn uthi ndifuna kuvele loo nto ngelibali that Jesus portrays a present God. Xa efika nangoku uyabuza esabela ukhawulelwa ngulo sisters umameni
athi hey into eyenzekileyo apha umntakwethu has passed away, he has died. Athi uYesu kodwa sendikhona ngoku. Athi hayi no ndiyayazi. Athi omnye uyakholwa into yoba ndingamvusa. Athi hayi ndiyayazi lo fundamental belief yoba xa likhala ixilongo uzawuthini baze bonke abafele kuKristu bathini bavuke kuqala. Now ummamele akamcorrect to tell hey le nto azawuyenza because God through Jesus ufuna sazi ngoba he is a listening God. Wandule egqibeleni nimbeke phi. They showed him simbeke kule ndawo because God wants them to understand that he is an acting God. This is my charge upon us. Let us go home and reflect upon ourselves. Kubomi bethu, our spiritual lives, let us grow. As we are growing, please always remember and consider the one next to you. Ukwazi ukhula wedwa, but khulani nonke endlini. It's a challenge elapha kuwe. Ndiyafuna ukuthi ke futhi kwibandla lonke lasevuselela abona abantu bane challenge enkulu ngaba balapha namhlanje to go home and become those abazawukwazi uelevate the others to be on the next level. Yeah. Even at the level of the church. Nina bayivile imessage unfortunately. Amen. It's not my doing. By doing so, ni maturishe ekuhlobaneni noYesu. Understand his ways. So that as any arguments, I want to believe has no issues of konzweni, but the issues amakhaya when you are there at your home talking to your own God. Akulungise kuyo ungazogqaphuka kwisifundo. Let us go home and reflect then upon our lives. Why is this sense njalo? Ndithe I am aware we are going through a lot. Simcenge Thixo Nkosi ungasenzi inhlekisa emva kokumela kangaka. Ngenelela. It doesn't matter noba imeko zethu sezinuka, it's fine. Sesikuvile, you entrust us with the delay. So yika ukuzenzela ithole legolide. If that is also your appeal njengakum, phakama nami sithandaze. Phakama nami sithandaze. Ubani owaziyo lo umthandazo wanamhlanje phakathi kwemithandazo that are so powerful that has been rendered upon your own lives. Nawo sithandazele yona. This might be a defining factor yokufaka ezulwini. Sicimeleni koselungilese ekhaya ezulwini. Nini into zonke. Sicela uxolo ngendlela esiziphethe ngayo. Sicela uxolo ke Nkosi ngendlela esingakumelanga ngayo. Sikwacela kambe Nkosi kanjalo ukuba senza amakhaya afane neBrithani. Kwizinto zonke Nkosi sicela ukwenza umhlobo wethu so that when you need a place of peace amakhaya ethu abe ekhona. Siyacenga Nkosi ngoba we are aware that at times when you visit our homes ukhawuleza ujike ngomnyango ngenxa yemeko ekuyiyo. Uthi noba uyahlala uhlaliswe imeko owayijoyinayo ye-redemption ukuba usicenga, otherwise imeko ibe ingekho conducive for Jesus to stay. Kamanye amazwi Nkosi, at times at our own homes I'll be at peace, you do not rest. Sometimes emakhayeni ethu uphumli awuna freedom. We pray therefore Nkosi ngoxa sigoduka siyogoqa amakhaya ethu siwenza abe conducive for your presence. Sivile Nkosi we have learned, siyathandaza ngoba sivile ke Nkosi wena ukube na idelay
but idelay awuyiniki noba ngubani, but uyinika abantu abathembakeleyo nangezinto ezincinci kubudlelwane kunye nawe, so that bazokwazi uzi-understanda izinto eziheavy ezisehlelayo. Mhlawumbi inkosi kwezi delay sikuzo, the reason we do not understand is because we have failed to understand ubudlelwane kunye nawe in small issues in our private places. Silungisi siyacenga esikhondweni somnqamlezo nkosi, because we believe and we know that noba ungalungisa babe babini babe bathathu, it will cause a great havoc and a beautiful impact at a greater length kwibandla ngobubanzi, abantu basuleleke, baguquka abantu abaninzi. Nangoku wathi wawumphanda waziqonda lo mama into yoba le bendiyizele ithe kanti ingaphezu kwale nto bendicima ndiyizele. Wawulahla umphanda wathi emnye abuyele esixekweni sabuya sonke isixeko. Who knows that this beautiful day was here by your own design, so that wonke umntu xa ephuma kule ndawo may take the challenge upon themselves and also go to the community where they come from. Tell about the good news of this God, into yoba bendiba usebenza ngolu hlobo uThixo kanti uyasigosisa nangezinto eziheavy zasekhaya ezulwini. Ngoko ke koLazaro bethu Nkosi abafayo bangazenzi empty izitulo zenkonzo kulahleka kwethu nolahla kwethu ithemba, koko sibe nokuqina ngoba sisazi into yoba sithenjiwe lizulu ngoKristu. Enkosi